Dinge zu empfangen, die wir benötigen. Wir kommen, Vater, her, weil wir wissen, ohne dich sind wir nichts. Wir kommen, Vater, vor dir, weil wir wissen, dass du der bist, den wir benötigen. Das Brot des Lebens, die lebendige Wasserquelle. Oh, Vater, da wo ausgetrocknet ist, da bewässerst du. Da wo mager ist, da gibst du Nahrung. Vater, in dir haben wir alles, was wir benötigen. Und ich bete im Namen Jesus Christus, dass die Augen offen gehen und die deine Herrlichkeit sehen. Vater, ich bete in deinen Namen, denn du hast die Namen über alle Namen. Alle Namen können an einem Ort sein, aber wenn dein Name kommt, müssen diese Namen weichen. Deswegen, Vater, Herr, als die Philister die Bundeslade geklaut haben, Herr, der Gott, der Dagon, konnte nicht bestehen. Er musste fallen. Denn wenn du Platz nimmst, alles beugt sich. Wenn du Platz nimmst, alles verändert sich. Wenn du Platz nimmst, Vater, die Atmosphäre verändert sich. Deswegen, Vater, ohne dich können wir nichts tun. Heiliger Geist, du bist die Person, die die Atmosphäre verändert. Heiliger Geist, du bist die Person, die am Anfang an da schon war. Und du hast gewartet, bis das Wort ausgesprochen worden ist. Und als das Wort ausgesprochen ist, es war nicht nur ein Wort, aber es wurde sichtbar. Deswegen ich bete in aller Demut, Heiliger Geist, jedes Wort, was aus uns kommt, soll Leben bringen. Es soll Leben bringen in einer Generation, wo der Tod Platz genommen hat, aber in einer Generation, wo der Heilige Geist am Startpunkt ist und wartet, bis Kinder Gottes sprechen. In einer Generation, wo der Heilige Geist schon startbereit ist. Er ist startbereit. Und da, wo Menschen wahrhaftig eine Position haben und sprechen, da ist er aktiv. Deswegen, Heiliger Geist, erfülle diesen Raum mit einer Atmosphäre des Gebets, mit einer Hingabe, oh, dass du nochmal komplett den Platz nimmst und die Menschen dich sehen. Es geht nicht um einen Menschen, es geht alleine nur um dich. Deswegen kommen wir vor dir. Deswegen preisen wir dich mit Problemen, weil wir wissen, du bist größer als das Problem. Wir kommen mit Sünden, aber wir wissen, du bist stärker als die Sünde, in der wir vielleicht sind. Wir kommen vor dir, vielleicht mit ein gebrochenes Herz, aber wir wissen, dass du größer bist als den Schmerz, in dem wir haben. Vater, ich bitte, dass du heute noch mal etwas tust. Tu etwas in dem Leben deiner Kinder. Tu etwas in dem Leben deiner Kinder. In einer Zeit, wo Menschen orientierungslos sind, wo Menschen nicht wissen, wohin es geht, bist du dennoch der Weg. Du bist der Weg. Deswegen wir danken dir und wir preisen deinen Namen im Namen Jesus Christus. Halleluja. Wir danken dir, Vater. Halleluja, Halleluja. Danke, Jesus. Halleluja. Ich bitte jeden aufzustehen, der aufstehen kann. Je prie à tout le monde qui peut se lever de se lever. Halleluja. Es geht um dein Leben. Il s'agit de ta vie. Es ist dein Leben, Ça concerne ta das heute vie. sich nochmal verändern kann. Ta vie qui peut changer aujourd'hui. Schau nicht nach links, schau nicht nach rechts. Ne regarde ni à gauche ni à droite. Der neben dir ist nicht das Leben. Celui qui est à côté de toi n'est pas Der la vor dir vie. ist nicht das Leben. Celui qui est devant toi n'est pas la vie. Aber derjenige, der das Leben gegeben hat, ist das Leben. Mais celui qui t'a donné la vie est la Und wenn du vie. verstehst, warum Gott nochmal zugelassen hat, dass du heute hier bist, Et si tu comprends pourquoi que Dieu a permis que tu sois là verlass aujourd'hui, diesen Ort nicht, alors ne quitte pas ce bevor lieu du das Gewand von den Herrn nicht angefasst hast. avant de ne pas avoir touché la robe de Dieu. Verlass diesen Ort nicht, Ne quitte pas ce lieu bevor du nicht an seine Füße warst. avant d'être passé à ses pieds. Verlass diesen Ort nicht, Ne quitte pas ce lieu bevor du sagst, Vater, spreche nur ein Wort. avant de dire Père, dis un mot. Lass mich euch sagen, Laissez-moi vous dire, Gott ist größer, als was wir schon gesehen haben. Dieu est plus grand que ce que nous avons vu. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire, Gott ist größer, als du ihn erlebt hast. il est plus grand que ce que tu as déjà Das vécu. Problem, warum du Gott noch nicht erlebt hast, Le problème est pourquoi tu n'as pas ist, encore weil vu du ihm Dieu. keinen Platz gibst. C'est parce que tu ne lui donnes pas la Da, wo du ihm place. keinen Platz gibst, Tu ne lui donnes pas la place. da kann er nichts tun. Alors il ne pourra plus rien Aber je faire. mehr du ihm Platz gibst, Mais de plus que tu lui donnes la desto place, größer offenbart er alors de sich. plus il va se révéler à toi. Er ist größer, als was du schon Il est gesehen plus hast. grand que ce que tu as déjà vu. Und Gott ist bereit, sich an eine neue Seite zu Et offenbaren. il est prêt de se montrer d'une autre manière. Wenn du die Bibel liest, Si tu lis la Bible, so wie Gott Moses begegnet ist, comme Dieu a rencontré Moïse, ist er nicht Abraham begegnet. c'est pas la même façon qu'il a So wie er rencontré Abraham Abraham. begegnet ist,
Comme il a rencontré hat Jakob Abraham, ihn nicht gesehen. c'est pas pareil avec So Jacob. wie Jakob Gott gesehen hat, Comme Jacob avait vu Dieu, hat Petrus ihn nicht gesehen. Pierre ne l'a pas vu de la même Lass mich façon. dir sagen, Laisse-moi te du kannst dire, Gott auf eine Art und Weise kennenlernen, die noch nie jemand in der Bibel tu peux kennengelernt hat. connaître Dieu d'une manière dont personne n'a connu Dieu. Ist nicht limitiert. Il n'est pas limité. Hat kein Limit. Il n'a pas de limite. Bist du bereit, Es-tu prêt etwas zu empfangen? de recevoir quelque chose? Du wirst heute etwas empfangen. Tu vas recevoir aujourd'hui quelque chose. Deswegen lass uns nochmal beten. Alors prions encore une Denn fois. es ist die Zeit gekommen, Car le temps est là aufzustehen. de se lever. Der Herr gab mir ein Thema. Dieu m'a donné un thème. Und ich hörte dieses Thema klar in mein Ohr. Et j'ai entendu ce thème clairement Weil ich dans mes wusste nicht, was ich oreilles. sagen Je sollte. ne savais pas quoi dire. Und es ist keine Zeit mehr, dass Menschen sprechen, was sie denken. Et ce n'est plus le temps que les gens puissent dire ce qu'ils pensent. Es ist keine Zeit mehr, dass du deine Emotionen aussprichst. Ce n'est plus le temps de parler de tes Es ist die émotions. Zeit gekommen, wo du den Heiligen Geist Platz nehmen sollst. Mais c'est le temps où le Saint-Esprit devait prendre Und ich place. hörte klipp und klar, Et j'ai compris clairement, wenn nicht jetzt, si maintenant, wann dann? si ce n'est pas maintenant, Wenn nicht jetzt. quand? Si ce n'est pas Meine maintenant, Kinder quand? verstehen, dass ich Gott bin. Que mes enfants vont comprendre que je suis Wann Dieu. dann? Wann? Quand? Wann? C'est quand? Verstehst du? Dass wenn du in die Gemeinde kommst, Que quand tu viens à l'église, dass ein Gott gibt, der auf dich wartet, qu'il y a un Dieu qui t'attend. aber du den Moment verpasst. Mais toi, tu rates ce moment. Wenn nicht jetzt, wann dann? Si ce n'est pas maintenant, ça sera Diese quand? Zeit ist eine Zeit, wo wir anfangen wir müssen aufstehen. Ce moment est un moment là où nous devons nous lever. Steh auf. Lève-toi. Steh auf. Lève-toi. Und jetzt möchte ich, dass du betest. Et maintenant prie. Vater, Père, ich möchte aufstehen. je voudrais me lever. Père, Nicht morgen. pas demain, mais aujourd'hui. Vater, Père, ich komme vor dir. je viens devant Mit vielen toi Problemen. avec plein de Vielleicht mit problèmes. Depressionen. Peut-être avec des Vielleicht mit dépressions. vielen Dingen in meinem Kopf. Peut-être tant de choses dans ma Vielleicht mit vielen Dingen tête. in mein Herz. Beaucoup de choses dans mon cœur. Aber heute bekomme ich meine Antwort. Mais aujourd'hui, je reçois ma réponse. Beten wir im Namen Jesus. Prions au nom de Jésus. Halleluja. Vater im Himmel, du bist der Gott, der antwortet. Du bist der Gott, der antwortet. Der Gott, der einem Menschen nicht in den Stich lässt. Du vergisst nicht, sondern du erinnerst. Du bist kein Mensch. Ein Mensch kann etwas vergessen. Aber du bist ein Gott, der sich erinnert. Deswegen, Vater, kommen wir vor dir und bitten, dass du ganz alleine nochmal sprichst. Wir bitten, dass du ganz alleine nochmal die Kontrolle hast in diesem Ort. Denn es ist nicht das Gebäude, es ist die Präsenz, die das Gebäude ausmacht. Heiliger Geist, du bist lebendig. Und deswegen danken wir dir. Im Namen Jesus. Amen. Amen, Amen, Amen. Amen. Das heutige Thema ist, Le thème d'aujourd'hui est, wenn nicht jetzt, wann dann? si ce n'est pas maintenant, quand est-ce que ça sera? Es ist Zeit, aufzustehen. Il est temps de se lever. Ist uns bewusst, in welcher Zeit wir uns befinden? Est-ce que nous sommes conscients dans quel temps nous vivons? Ist dir wirklich bewusst, in welcher Zeit wir uns befinden? Es-tu conscient de ce temps que nous nous trouvons? Gott gab mir dieses Thema. Dieu m'a donné ce thème. Wenn nicht jetzt, Si ce n'est pas wann maintenant, dann? quand? Ce sera quand? Wenn nicht Quand? heute, Si ce n'est pas aujourd'hui, morgen wirst du es nicht tun. demain tu ne vas pas le Das faire. heißt, Gott möchte, Ça veut dire que Dieu dass wir etwas voudrait verändern que nous puissions in changer unser Leben. quelque chose dans nos vies. Gott möchte, Dieu voudrait dass wir aufstehen que nous nous levons in einer Welt, dans un monde die dunkel ist, qui est Gott möchte ténébreux. dir etwas geben, Dieu voudrait te donner aber quelque chose. aufgrund, Mais weil du noch keine Position angenommen hast, wo Gott dir etwas geben kann, parce que tu n'as pas encore pris ta position, alors Dieu ne pourra pas te donner. hast du noch nichts empfangen. C'est pour ça que tu n'as encore rien Die reçu. Bibel sagt in Jesaja 60, La Bible dit dans Ésaïe 60, steh auf lève-toi und werde Licht. Und werde Licht. et éclaire. Steh auf Lève-toi und werde Licht.
et sois Es éclairé. gibt Dinge in deinem Leben, die du schon hast, die du aber noch nicht siehst, weil du noch nicht aufgestanden bist. Il y a des choses dans ta vie que tu n'as pas encore vues parce que tu ne t'es pas encore levé. Und solange du nicht aufstehst, Et aussi longtemps que tu ne te lèves pas, weißt du nicht, was Gott in dein Leben geplant tu hat. ne vas pas savoir ce que Dieu a planifié dans ta Solange du vie. nicht aufstehst, Aussi longtemps que tu ne te lèves ist deine pas, Familie immer noch unter einem Fluch. ta famille sera sous la Solange du nicht malédiction. aufstehst, Aussi longtemps que tu ne te lèves pas, gibt es Menschen, die noch in der Dunkelheit leben. il y aura toujours des gens qui vont vivre dans le ténèbre. Solange du nicht aufstehst, Aussi longtemps que tu ne te lèves pas, wird deine Situation sich niemals ta verändern. situation va jamais changer. Es gab Männer und Frauen in der Bibel. Il y a eu des hommes et des femmes dans la Bible. Sie haben etwas verstanden. Ils ont compris une chose. Sie haben verstanden, Ils ont compris, wenn nicht jetzt, si ce n'est pas maintenant, quand? wenn du nicht jetzt aufstehst, Si tu ne lèves pas maintenant, alors ça sera denn quand? es gibt Menschen, Il y a des die gens Gott noch nicht gesehen qui haben. n'ont pas encore vu Sie werden Dieu. erst Gott sehen, Ils vont seulement wenn voir du Dieu aufstehst. quand ils vont Es se gibt lever. Menschen, Il y a des die gens Gott noch nie gehört haben. qui n'ont jamais Sie werden entendu, aber Gott hören. mais ils vont entendre Wenn du Dieu. aufstehst. Quand toi, tu vas Gott te hat lever. gesagt, Dieu a Der dit, Himmel ist meins, le ciel m'appartient, aber die Erde gehört euch. mais la terre vous Warum appartient. Menschen Gott nicht sehen, Pourquoi les gens ne voient ist, pas weil Dieu? Menschen, die Gott kennen, nicht C'est aufstehen. parce que les gens qui connaissent Dieu ne se Warum lèvent Menschen pas. Gott noch nicht kennen, Pourquoi les gens ne connaissent ist, weil pas eine Dieu? Gemeinde ein Gebäude ist, Parce que l'église est juste wo kein l'immeuble Leben ist. là où il n'y a pas de vie. Es ist kein Leben. Il n'y a pas de Es vie. sieht alles schön aus. Tout est beau. Big Church, Mega Church. Des grandes églises. Aber kein Leben. Mais il n'y a pas de vie. Man fragt sich, Et on se demande warum gehen die Menschen? pourquoi les gens partent. Ich habe noch nie einen Menschen gesehen, der an einem Ort bleibt, wo er nichts empfängt. J'ai jamais vu quelqu'un rester dans un lieu où il ne reçoit rien. Ich schockiere euch. Je vais vous choquer. Warum so viele Menschen in die Welt gehen, die Welt kann Menschen etwas anbieten. Normal. Warum so viele Menschen in die Welt zurückgehen, weil die Welt bietet den Menschen etwas an. Pourquoi les gens retournent dans le monde? Parce que le monde leur donne des choses. Die Welt bietet Menschen was an. Il leur propose des choses. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, ich möchte mich offenbaren. je veux me révéler. Wo sind die Menschen, Où sont les die gens aufstehen? qui se lèvent? Wo sind die Menschen, Où sont les die gens nicht auf ihr Problem schauen? qui ne regardent pas sur leurs Denn wir sind in problèmes? einer Zeit, Parce que nous sommes dans es un geht nicht temps mehr um dich. qui ça ne s'agit pas de toi. Es geht nicht mehr um dich. Il ne s'agit pas de toi. Es geht um eine Nation. Mais il s'agit d'une Die nation. Bibel sagt, La Bible dit, Jairus, Jairus, er hatte eine Tochter. il avait une fille. Jairus Jairus, ja. Er hatte eine Tochter. avait une fille, Sie war 12 Jahre alt. avait 12 ans. Sie lag im Sterben. Elle était presque morte. Aber was hat Jairus gemacht? Mais qu'est-ce que Jairus a Er fait? sah seine Tochter. Il a vu sa fille, Er sah seine Frau. il a vu sa Er sah femme, die ganzen Menschen um sich il a herum. vu les gens tout autour de lui. Und er ist gegangen. Mais il est parti. Und die Leute, die mit Jairus waren, Et les gens qui étaient avec Jairus, haben gesagt, wie kannst du deine Tochter in so einer Situation alleine lassen? ils lui ont dit, pourquoi tu peux laisser ta fille dans cette situation? Mais il a compris que si je ne le lève pas, cette vie va passer. Jairus avait Wenn ich compris, nur an den Ort bleibe, wo Menschen trauern, si je laisse dans un lieu où les gens sont en train de pleurer, la situation ne va pas changer. Jairus hat verstanden, Jairus avait compris, wenn nicht jetzt, si ce n'est pas maintenant, dann. quand? Und die Frau von Jairus hat gesagt, Et la femme de Jairus a dit, warum lässt du deine Tochter im Stich? pourquoi tu abandonnes ta Jairus fille? hat gesagt, Jairus a répondu, je n'abandonne pas ma ich fille. gehe eine Antwort holen für Je meine vais Tochter. chercher une réponse pour ma Weil fille. da, wo ich gerade bin, Parce que là où je me ist trouve, nur Trauer. il y a la tristesse. Wie oft hast du geweint? Combien de fois t'as Aber du hast pleuré, Jesus nicht gesucht. mais tu n'as pas cherché Sie waren Jésus. an einem Ort, der tot war, Ils étaient dans un lieu mort. und sind an dem toten Ort geblieben. Ils sont restés dans ce lieu Aber mort. die Bibel sagt, Mais la Bible dit, Jairus ist gegangen. Jairus est Weil parti. der Name Jairus Parce que le nom de Jairus, heißt der Leuchtende. ça veut dire celui qui est éclairé, celui qui est clair. Mais la situation était sombre. Jairus, Name hätte sich niemals offenbart, son nom allait jamais se révéler wäre nicht aufgestanden. s'il ne s'était pas levé. Du kannst niemals wissen, wer du bist, Tu ne pourras jamais savoir qui tu wenn du es nicht si aufstehst. tu ne te lèves pas. Du bist wie Jairus. Tu es comme Du Jairus. siehst eine tote Tu Situation vois une situation morte, und du bleibst mit Menschen, mais tu restes avec les gens Tag und Nacht qui weinen. font que pleurer jour et nuit, sans réponse, sans solution. Tu restes dans ce lieu. Mais Jairus avait quitté ce lieu. 2021 Dans
l'an 2021, nicht mehr mit jedem. ne reste plus avec n'importe qui. 2021, Dans l'an 2021, nicht mehr jedem zu. ne prête pas ton oreille à n'importe Die qui. Frau zugehört, Si Jairus avait écouté sa femme, die Tochter wäre gestorben. sa fille allait mourir. Aber Jairus ist gegangen. Mais il est parti. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, ging zu den Füßen von Jesus. il est parti au pied de Ich Jésus. liebe das, wenn Menschen zu den Füßen von J'aime Jesus quand les gens vont au pied de Jésus. zu den Füßen von Jesus Quand tu vas à ses pieds, du bist hilflos. tu n'as pas d'aide. Du bist hilflos. Tu n'as pas d'aide. Und Jairus wusste, Mais Jairus savait diese Situation, que cette situation, es kann nur Jesus. c'est seul Jésus qui peut Er changer. ist an den Füßen von Jesus. Quand il va au pied de Jésus, Dieses Jahr, wenn du eine normale Position hast, du wirst viele Dinge verpassen in deinem Leben. cette année, si tu gardes la même position, tu vas rater beaucoup de choses. Jairus hatte einen hohen Posten in der Synagoge. Jairus avait un poste très haut dans la synagogue. Er hat seinen Posten weggetan Il a mis sa poste à côté, und sich fokussiert auf die Person. mais il s'est concentré à Dieu. Hat nicht geguckt, was denken die Menschen Il n'a pas regardé ce que les gens à gauche, à droite Wenn pensent du de lui. immer schaust, was denkt ein Mensch über dich, Si wirst du verpassen in dein Leben. si tu penses toujours à ce que les gens pensent de toi, tu vas beaucoup rater. Jairus hat verstanden, Jairus avait compris, wenn ich nicht jetzt aufstehe, si je ne me lève pas maintenant, morgen meine Tochter ist tot. demain ma fille mourra. Oft hast du Gott gehört, Souvent tu as entendu Dieu, aber du sagst morgen. mais tu dis demain. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te wer dire, sagt, dass du morgen lebst? qui te dit que tu vivras Wer demain? sagt, dass du, wenn du heute Gott hörst, Qui te dit que si tu entendais Jésus aber aujourd'hui, nicht das tust, was Gott dir gesagt mais hat, tu ne fais pas ce qu'il t'a dit, aber weiter tust, was du immer machst, mais tu continues à faire ce que tu faisais, kann dein Leben kosten. ça peut te coûter la vie. Wenn Gott erlaubt, Quand Dieu permet dass du morgens aufstehen darfst, que demain tu puisses te lever, du musst dein Leben verändern. tu dois changer ta Du vie. sündigst heute, Tu pêches aujourd'hui, stehst morgen auf. tu te lèves demain, Das ist Gnade. c'est une grâce. Gnade ist nicht, was wir denken. C'est une grâce. Wir sagen, wir sind in einer Gnadenzeit. Nous disons que nous sommes dans le temps Aber de la wisst ihr, was grâce. Gnadenzeit heißt? Mais est-ce que vous savez ce que veut dire le temps de la grâce? Demandez au temps d'Abraham. Gott hat sich nicht mit jedem geredet. Dieu ne parlait pas à n'importe qui. Heute Gott spricht mit jedem. Mais aujourd'hui, Dieu parle à tout le Wieso? monde. Pourquoi? Weil wir haben einen neuen Bund. Parce que nous avons une nouvelle alliance. Bund der Gnade. C'est l'alliance de la Wo Gott grâce. mit jedem Là où spricht. Dieu parle à tout le monde. Nicht Gnade, dass du sündigst, aufstehst, Sünden Pas que tu pêches, tu te lèves, tu pêches, tu te lèves. Ça, c'est pas la grâce. Tu es bête. Tu es bête. Si tu crois, c'est seulement se lever, pécher, se lever. Gnade La grâce heißt, dass ein sündiger Mensch, veut dire qu'un pécheur dass ein heiliger Gott eine Beziehung haben darf. qui peut avoir une relation avec Das ist Dieu qui Gnade. est saint, ça c'est une Weil grâce. keiner von uns hat es verdient. Parce que personne de nous l'a mérité. Aber weil Gott uns liebt, Mais comme Dieu nous aime, sagt er, ich möchte mit dir eine il Beziehung dit, je haben. voudrais avoir une relation avec toi. Wann möchtest du aufstehen? Quand est-ce que veux-tu te Was lever? muss noch passieren in der Welt? Qu'est-ce qui doit encore se passer dans le monde? Corona ist da. Corona est là, Aber Corona kann keiner sehen. mais personne ne peut le Aber voir. warum glauben Menschen an Corona? Mais pourquoi les gens croient à Weil Corona? Corona eine Krankheit bringt. Parce que Corona amène une Meine maladie. Frage ist, Ma question est Gott ist ceci. nicht sichtbar. Dieu n'est pas Aber visible. warum glaubt keiner an Gott? Mais pourquoi que personne ne croit en Weil Dieu? Christen nicht aufstehen. Parce que Jésus ne se lève Wenn pas. du aufstehst, Les chrétiens Wenn ne du se lèvent aufstehst. pas. Si tu te lèves, erkennen Menschen, dass Gott lebendig ist. les gens vont reconnaître que Dieu est vivant. Durch dich. À travers toi. Durch dich. À travers toi. Menschen brauchen Gott. Les gens ont besoin de Dieu. Aber warum sind wir nicht bereit aufzustehen? Mais pourquoi est-ce que nous ne sommes pas prêts de se lever? Gott sagt, wenn nicht jetzt Gemeinde, Dieu dit, si ce n'est pas maintenant église, wann dann? alors ce sera quand? Du siehst, deine Familie Tu vois ta famille ist unter einem Fluch. est sous une malédiction. Du siehst, deine Ehe Tu vois ton mariage klappt nicht. ne marche pas. Du schaust auf deinen Bruder, Tu regardes ton frère. sein Leben ist noch ganz weit in der Welt. Sa vie est dans le monde. Aber du betest Gott, Mais tu pries Dieu. aber hast nicht die richtige Position. Mais tu n'as pas la bonne Ich schockiere position. euch. Je vais vous Du choquer. kannst beten, Tu peux aber prier, Gott wird nicht zuhören. mais Dieu ne va pas t'écouter. Gott wird nicht zuhören. Il ne va pas Weil t'écouter. es ist nicht nur das Gebet. Parce que ce n'est pas seulement la Es ist prière, die Position. mais c'est la position. Ich kann mit Jafani reden, Je peux parler à Yafani, aber Jafani nicht anschauen. mais ne pas la regarder. Das heißt, das, was sie tut, Ça veut dire que ce qu'elle ich fait, weiß nicht. je ne le sais pas. Aber wenn ich sie anschaue, Mais quand je la regarde, weiß ich, wohin sie je geht. vois où elle va. Deswegen viele Menschen C'est beten pour ça so, que beaucoup de gens prient comme ça. aber wissen nicht, wo Gott ist. Mais ils ne savent même pas où Dieu se Aber die trouve. Position muss Mais wieder la da sein. position doit être
niveau-là. du verstehst, was Gott in dein Leben tun möchte. Pour que tu comprennes ce que Dieu voudrait faire dans ta Gott vie. ist bereit, große Dieu Dinge est zu prêt tun. de faire des grandes choses. 2021, 2021, ich schockiere euch. je vais vous Gott choquer. wird viele Menschen erheben, die ihr ausgelacht habt. Dieu va élever beaucoup de gens que vous êtes moqués d'eux. Il va élever beaucoup de gens que vous êtes moqués d'eux. Vom Kaiserplatz morgen als Prophet machen. Vous croyez que Dieu peut élever quelqu'un de Kaiserplatz et le faire devenir un prophète? Gott sucht. Dieu In cherche. der Zeit, der Ruf des Herrn ist so laut. Dieu cherche. Diese Zeit ist sehr prophetisch. Ce temps c'est très Diese prophétique. Zeit ist so prophetisch. Le temps est prophétique. Dass sogar eine Frau, die gestern mit 10 Männern geschlafen hat, morgen eine Que ganze même Welt une erwecken kann. femme qui avait plein des hommes, qu'elle puisse changer. Verstehst du die Bewegung des Heiligen Est-ce que tu Geistes? comprends le mouvement du Der Heilige Saint-Esprit? Geist ist in Bewegung. Le Saint-Esprit est en Aber mouvement. Gott fragt, verstehst du diese Mais Dieu te Bewegung? demande, est-ce que tu comprends ces mouvements? Die Stadt ist dunkel. La ville est Also war noch nie ténébreuse. eine Bewegung. À Arles, il n'y a jamais eu de mouvement. Noch nie war eine Jamais il y a eu un mouvement ici à Noch Arles. nie. Jamais. Aber dieses Jahr, Mais cette wenn année, du aufstehst, quand tu te lèves, ich sag dir, schockiert dich. je vais te choquer. Vielleicht kannst du nicht predigen. Peut-être tu ne sais pas prêcher. Vielleicht kannst du nicht beten. Peut-être tu ne sais pas prier. Vielleicht hast du noch zu kämpfen mit einer Sünde. Peut-être tu te bats encore dans un péché. Ich sage das mit aller Demut. Mais je vous dis avec Weil ich an humilité, Gott glaube. parce que je crois en Wenn Dieu. du heute Si aufstehst, tu te lèves aujourd'hui, morgen du bist der nächste Prophet. demain tu seras le prochain Wenn du prophète. heute aufstehst, Si tu te lèves morgen aujourd'hui, du bist der nächste Sprecher für den Herrn. demain tu seras le parleur de Dieu demain. Ist eine Stille gerade. C'est un silence maintenant. Immer wenn eine Stille ist, sucht Gott prophetische À Leute. chaque fois qu'il y a un silence, Dieu cherche un prophète. Ich sag nicht Titel. Je ne dis pas des titres. Prophetisch, was heißt das? Prophétiquement, c'est quoi? Du bist connected mit Gott. Tu es connecté à Du Dieu. sprichst das, was Gott spricht. Tu parles de ce que Du Dieu siehst dit. das, was Gott sieht. Tu vois ce que Dieu voit. Tu entends ce que Dieu entend. Tu sens ce que Dieu sent. C'est quoi un Deswegen prophète? ein Prophet, ein Intercessor, Fürbitter. C'est pour ça qu'un prophète est un intercesseur. Wenn du nicht fühlen kannst, was Gott fühlt, du kannst nicht im Gebet sein. Si tu ne sens pas ce que Dieu sent, tu ne peux pas entrer dans la Ein prière. Prophet ist in der Fürbitte. Et un prophète est dans l'intercession. Weil spürt den Schmerz Parce Gottes. qu'il sent la douleur de Dieu. weint mit Gott. Il pleure avec Wo Dieu. alle lachen. Là où les gens se moquent, lui il pleure. Weint und weint. Il pleure et Und pleure. sucht Gott. Et il cherche Dieu. Er geht nicht raus. Il ne sort pas. Bis Gott gesprochen Jusqu'à ce hat. que Dieu puisse parler. Gebet ist nicht katu, shakatu, katu. La prière, c'est pas le parler en langue. Gebet ist, wenn Gott zu dir gesprochen hat. Mais la prière, c'est quand Dieu te parle. Wie oft hast du gebetet, noch nie eine Antwort bekommen? Combien de fois tu as prié, mais tu n'as jamais reçu de réponse? Tu n'as pas prié. Tu n'as pas prié. Wenn ich mit Jafani rede, Si je parle à wenn Yafani, ich Jafani nicht höre, et si je l'entends ich pas, habe nicht mit dir geredet. alors je n'ai pas parlé à elle. Simpel. C'est Wenn du simple. mit jemand redest, Si tu parles à quelqu'un, er gibt dir eine Antwort. la personne doit te répondre. Meine Frage ist, Ma question est ceci. hast du schon mal gebetet? Est-ce que tu as déjà prié? Hast du schon mal gebetet? Est-ce que tu as déjà prié? Hast du schon mal gebetet? Est-ce que tu as déjà prié? Gebet tut weh. La prière fait mal. Du bist immer noch in einer schwierigen Parce Situation. que tu es toujours dans la situation difficile. La prière fait mal. Parce que le cœur est brisé. La prière fait mal. Parce que deux fois Dieu ne répond pas quand nous le demandons. Il répond quand il veut. Und manchmal, was Gott nur sagt, Et deux fois ce que Dieu nous dit, bleib. reste. Manchmal gibt er keine Antwort. Deux fois il ne te donne même pas de réponse. Mais il te dit reste. Bleib. Reste. Das ist manchmal die Antwort des Herrn. Deux fois c'est ça la Aber réponse da de du Dieu. nur gehört hast, bleib, hast du gedacht, Gott hat nicht geredet. Mais comme tu as entendu reste, tu penses que Dieu n'a pas Gott parlé. sagt, bleib. Dieu dit reste. Weil wenn du bleibst, Parce que quand tu restes, mein Gott, wenn du bleibst, quand tu restes, das ist deine Antwort für dein Gebet. c'est déjà la réponse de ta prière. Weil du bist mit Gott. Parce que tu es avec Dieu. Du kannst schwach sein, Tu peux être faible, aber sei in der Präsenz des Herrn. mais reste dans la présence de Dieu. Du kannst schwach sein, Tu peux être faible, aber sei in der Präsenz des mais Herrn. reste dans la Du présence de kannst die Dieu. Orientierung verlieren. Tu peux te perdre l'orientation, mais reste dans la présence de Die Dieu. Präsenz des Herrn, La présence de Dieu es ist wie es covert, es ummantelt entoure. uns. Ça nous entoure, Es ist ein Schutz. ça nous protège. Ein Schutz. C'est une Wenn du mit protection. Gott bist, Quand tu es avec Dieu, ein Schutz für dein Leben. c'est une protection pour Und ta jetzt gehe ich vie. in meinen ersten Vers. Maintenant, je prends mon premier verset.
Menschen fragen, warum erleben wir nicht das, was in der Bibel steht? Les gens se posent pourquoi est-ce que nous ne vivons pas ce qui est écrit dans la Bible. Gott sagt, Dieu dit, weil ihr nicht so lebt, was in der Bibel parce que vous ne vivez pas selon la Derjenige, Bible. der lebt, Celui qui vit, lebt. vit. Also derjenige, der lebt, Celui qui vit, der lebt. il vit. Das ist das. Il vit. Yeah. Solange du nicht lebst, kannst du nichts erleben. Aussi longtemps que tu ne vis pas, tu ne peux pas vivre ce qui est dans la Bible. Es ist der gleiche Gott C'est le même Dieu vom Alten Testament de l'Ancien Testament und vom Neuen Testament. et du Nouveau Testament. Der gleiche. C'est le même. Wir gehen beim ersten Vers. Nous prenons notre premier verset. Ich will nicht so viel Zeit, deswegen ich werde nur ein bisschen lesen. Je veux juste lire un peu. Es geht um Nehemia. Il s'agit de Néhémie. Gott sucht in dieser Generation Nehemias. Dieu cherche des Néhémies dans cette génération. Weil wenn du mal in die Welt schaust, was siehst du alles? Parce que quand tu regardes le monde, qu'est-ce que tu vois? Du siehst Trümmer. Tu vois des pierres cassées. Trümmer. Alles ist kaputt. Tout est cassé. Nehemia, Néhémie, sein Name heißt son nom veut dire Yahweh tröstet. Dieu console. Aber das Volk hat noch keinen Trost bekommen, das Volk war noch in Trümmern. Mais le peuple n'était pas encore consolé, le peuple était dans la misère. Ha, du bist ein Nehemia. Tu es un Néhémie. Aber die Welt hat keinen Trost, weil du nicht aufstehst. Mais le monde n'a pas encore reçu la consolation parce que tu ne t'es pas encore levé. Néhémie, Yahweh tröstet. Dieu console. Die Bibel sagt, La Bible dit, dies ist die Geschichte Nehemias, ça c'est l'histoire de Néhémie, des Sohn Hachias. Es geschah im Monat Kislev, Vers 1. Es geschah im Monat Kislev im 20. Jahr, dass ich in Susan in der Königburg war. Da kam Hanania, einer meiner Brüder, mit etlichen Männern aus Judäa, und ich erkundigte mich bei ihm über die Juden, die entkommen, die nach der Gefangenschaft übrig geblieben waren, und über Jerusalem. Und sie sprachen zu mir, die übrig gebliebenen, die in der Gefangenschaft übrig geblieben sind, befinden sich dort in der Provinz, in großem Unglück und in Schmach und in Mauern Jerusalems. Und jetzt das Entscheidende. Und die Mauern Jerusalems sind niedergerissen und ihre Tore sind verbrannt. 4. Und es geschah, als ich die Worte hörte, da setzte ich mich hin und weinte und trug Leid etliche Tage lang, und ich fastete, betete vor Gott des Himmels. Amen. Amen. Du liest nicht, oder? Oder muss nicht? Ja. Okay. Amen. Amen. Die Bibel sagt, La Bible dit, Néhémie, das war im Monat Kislev. C'était dans le mois de Kislev. Und das ist in unserer Zeit, et c'était dans notre temps, November, Dezember. Entre novembre et décembre. Die Bibel sagt, la Bible dit, er war ein Mundschenk. Er war ein Mundschenk. Donc c'était le parleur. Das heißt, er war nah bei diesem König. Il travaillait pour le roi. Ein Mundschenk. Ein Mundschenk. Celui qui sert le roi. Ist eine Person, der König sehr vertraut. C'est une personne que Dieu qui fait confiance. Ein König wird nicht jeden einfach ein Mundschenk lassen, weil ein Mundschenk ist eine Person, bevor der König trinkt, er trinkt erstmal. Das heißt, ein Mundschenk ist der Schützer des Königs. Donc lui, avant que le roi puisse boire, lui, il boit avant. Donc il goûte tout ce que le roi boit avant que le roi puisse boire. Das heißt, normalerweise kann man einen König nicht vergiften, weil wenn man ihn vergiftet, der Mundschenk stirbt vor dem König. Donc c'est-à-dire que c'est impossible de empoisonner le roi parce que ça sera lui qui va boire le poison en premier. Und die Bibel sagt, et la Bible dit, sein Bruder, son frère, und andere kamen zu Nehemia. Sont venus vers Néhémie. Und Nehemia hat sich erkundigt über den Zustand. Et Néhémie s'est renseigné pour la situation qui se die passait. Brüder haben gesagt, et ses frères ont dit, alles ist in Trümmern. Tous les murailles sont tombées. Und die Bibel sagt, et la Bible dit, als Nehemia es hörte, quand Néhémie l'a entendu, als Nehemia hörte,
hörte, wie viele Menschen verloren sind. Quand il a entendu que beaucoup de gens ont perdu des choses, Als Nehemia hörte, wie viele Gläubige den Weg verloren haben. que beaucoup des croyants ont perdu le chemin, Als Nehemia hörte, in welcher Zeit wir uns befinden. quand il a entendu dans quel temps nous on se Die trouvait, Bibel sagt, la Bible dit, weinte il pleura. und setzte sich hin. Il a pleuré et s'est assis. Das tun auch viele. Beaucoup le font Aber er ist aussi. wieder aufgestanden mit Mais einer après, Strategie. il s'est levé avec une Weil er stratégie. wusste, Parce qu'il Meine savait Tränen que mes werden die larmes Situation nicht verändern. ne vont pas changer la situation. Mein Leid Ma wird souffrance meine Situation nicht ne verändern. va pas changer Für ma diese situation. Situation, Pour cette ich situation, muss Gott suchen. je dois chercher Dieu. Nehemia ist nicht aufgestanden für seine Situation. Néhémie ne s'est pas levé pour sa situation. Er hatte ein gutes Leben. Il avait une bonne vie. Aber Nehemia Mais ist Néhémie aufgestanden für eine se Generation. levait pour une Gott génération. sucht Menschen, die aufstehen für eine Generation. Dieu cherche les gens qui vont se lever Es pour ist une keine Zeit mehr zu génération. weinen, wo du lebst, wie du lebst. Ce n'est plus le temps de pleurer pour la situation que tu Du vis. bist egoistisch. Tu es égoïste, oui. Nehemia war nicht egoistisch. Néhémie n'était pas égoïste. Nehemia hat gesagt, okay, Néhémie a dit, d'accord, meine Brüder mes frères sagen mir die Situation. m'ont dit la situation Ohne Strategie. sans Es gibt stratégie. viele Menschen um dich herum, Beaucoup de gens autour de moi, die sehen Probleme ohne Lösung. ils voient des problèmes mais pas de solution. Mach niemals eine Konferenz ohne eine Strategie. Alors ne fais jamais une conférence sans une Du stratégie. kannst ein Problem hören. Tu peux entendre un problème, Solange du keine Lösung hast. mais aussi longtemps que tu n'as pas de solution, ne fais rien. Nehemia hat eins verstanden. Néhémie avait compris une chose. Mein Name ist Nehemia. Mon nom est Néhémie. Yahweh tröstet. Dieu console. Jetzt muss ich Alors maintenant, aufstehen, je dois me lever damit mein Name pour que mon nom sich offenbart. puisse se révéler. Das ist das Problem. C'est ça le problème. Du hast eine größte Persönlichkeit. Tu as une grande In dir personnalité. steckt so viel. En toi, il y a plein de Du choses. bist vielleicht eine Person, Tu es peut-être une die personne mit Wunder und Zeichen läuft. qui marche avec des Du bist miracles. vielleicht eine Person Tu es peut-être mit quelqu'un Wort der Erkenntnis. qui reconnaît des Du mots. bist vielleicht eine Person, Tu es quelqu'un die zu Menschen sprechen kann qui parle aux gens und Menschen berühren kann. et les gens sont touchés. Aber weil du noch nicht aufgestanden Mais parce bist, que tu ne t'es pas encore levé, bist du depressiv, tu es dépressif. weil du Gott nicht hörst. Parce que tu n'entends pas Aber Gott Dieu. möchte, dass du aufstehst. Mais Dieu voudrait que tu te Gott lèves. sagt, wenn nicht jetzt, Dieu dit si ce n'est pas maintenant, wann dann? alors ce sera quand? Nehemia hat gesagt, Néhémie a dit, wenn keiner si aufsteht, personne se ich lève, werde aufstehen. moi je veux m'élever. Nehemia war im Gebet. Néhémie était en prière, il a pleuré, il a jeûné, Und Nacht. nuit et jour, Und Nacht. nuit et jour. Ist er in der Präsenz geblieben. Il est resté dans la présence. Ist geblieben. Il est resté dans la Bis présence Gott ihn geantwortet jusqu'à ce que hat. Dieu lui ait Lass mich répondu. dir sagen, Laisse-moi te die dire Antwort für die Generation liegt in der Präsenz des Herrn. que la réponse, la solution de la génération est dans la présence de Dieu. C'est comme cette bouteille. Prophetin kann Durst haben. La prophétesse peut avoir soif. Wer bringt dir das Wasser? Qui va lui donner Das la Wasser ist in der boisson? Präsenz des Herrn. L'eau est dans la présence Aber de das Dieu. Wasser bekommst du nicht, wenn du nur einmal reinspringst und morgen rausspringst. Mais tu n'auras pas cette eau si tu plonges dans l'eau et Das tu Wasser ressors. bekommst du, wenn du in der Präsenz bleibst. Mais cette eau, tu la recevras quand tu vas rester Wenn dans du la Gott présence. dir vertrauen. C'est seulement comme ça que Dieu pourra te faire confiance. Du vertraust doch nicht jemandem, der einfach heute zu dir kommt. Tu ne fais pas confiance à quelqu'un qui vient seulement aujourd'hui, mais tu fais confiance à quelqu'un qui Ab dem marche Moment avec kannst du toi. ihm etwas Wertvolles geben. C'est en ce moment-là que tu pourras lui donner quelque chose de valeur. In der Präsenz des Herrn. Dans la présence de Dieu, Gott für eine Generation. il y a la réponse de la génération. Menschen haben Durst, Les gens ont soif, aber keiner bleibt in der Präsenz. mais personne ne reste dans la présence de Dieu. Ha. Gott sucht Menschen, die selber vertrocknen, aber andere Menschen Wasser Dieu geben. cherche les gens que eux-mêmes ont soif, mais cherche l'eau pour les autres. Deine Tränen, Tes larmes, Nehemias Tränen, les larmes de Néhémie, hat Freude gebracht in einer Stadt. a ramené la joie dans une ville. Wir sind nicht bereit manchmal. Nous ne sommes pas près de Das foi. christliche Leben ist wunderbar, aber dennoch gibt es so viele Geheimnisse in der Präsenz des Herrn. La vie chrétienne est si merveilleuse, mais il y a encore des secrets dans la présence du Seigneur. Von einmal beten, deine Situation wird sich nicht verändern. Quand tu pries une fois, c'est pas ça qui va changer ta situation. Nehemia ist geblieben. Mais Néhémie est Weil resté. geblieben Et parce ist, qu'il était resté, hat Gott ihm etwas gegeben, was Dieu er selber ist. lui a donné quelque chose que lui-même était. Der Trost, La consolation est en toi. der Trost. La consolation est en toi. Warum deine Familie in Leid ist, ist wegen dir.
Si ta famille souffre, c'est à cause de toi. Nicht wegen dir, weil sie leiden, es ist wegen dir, weil du nicht aufstehst. C'est pas parce que ils souffrent pas à cause de toi, mais ils souffrent parce que tu ne te lèves pas. Ich weiß, Parce que moi je sais dieser Gott, que ce Dieu, wenn du deine Familie siehst, si quand tu vois ta wenn famille, du deinen Bruder siehst, quand tu vois tes frères, aber in der Präsenz bleibst, mais tu restes dans la présence, Gott wird dir etwas geben, Dieu va te donner quelque was deine chose Situation verändern qui va wird. changer ta situation. Gott sagt, Dieu heute dit klipp und aujourd'hui, clairement, klar. Wisst ihr, vous savez, mit Gott spielt man nicht. avec Dieu on ne blague pas. Wenn ich sage, ich habe klipp und klar gehört, habe ich Quand klipp je und klar dis que gehört. j'ai compris clairement, Wenn nicht jetzt, si ce n'est pas maintenant, wann dann? ça sera quand? Morgen Demain ist zu spät. est trop tard. Ich sag euch, wart. Je vous dis la Ich vérité. rede mit ganzer Demut. Je parle avec humilité. Ich bin nur ein Mensch. Je suis qu'un homme. Wenn du Fehler schauen willst, Si tu vois mes fautes, du wirst viele sehen. tu vas voir plein de Oh fautes. ja. Ah oui. Aber, Mais, oh Gott, mais Dieu, Gott kann sprechen. Dieu peut parler, Mit sogar ein Sündiger. même avec un pécheur. Deswegen hör Gott gut zu. Alors écoute bien. Gott redet nicht nur mit Men of God. Dieu ne parle pas seulement avec des men of Deswegen God, macht ein avec Man des of hommes God de niemand Dieu. zu Gott. Alors, un homme de Dieu n'est pas Dieu. Es ist Man of God, aber nicht C'est Gott. un homme de Dieu, mais Es ce ist auch n'est ein pas Mensch Dieu. mit Fehlern. C'est ist auch ein Mensch mit Fehlern. un homme avec des défauts. Aber Gott hat keine Fehler. Mais Dieu n'a pas de Ich défauts. sage euch mit ganzer Demut, Je vous dis avec wie humilité, wir hier sind, tel que nous sommes là, wenn wir heute aufstehen, si nous nous levons aujourd'hui, ist eine große Erweckung in ça Aachen. sera un grand réveil ici à Arène. Si nous nous levons aujourd'hui, ta famille est libérée. Aber Gott sagt, wenn nicht Mais heute, Dieu dit si ce n'est pas maintenant, alors quand? Alors quand? Gott hat klipp und klar gesagt, wann dann? Alors ça sera quand? Diese Zeit Ce temps, ist eine Gnadenzeit. c'est un temps de grâce. Jemand, der sucht, Quelqu'un qui nicht cherche, alles, was findet. il va trouver. Ich weiß nicht, ob ihr mich versteht. Je ne sais pas si vous me comprenez. Gott sucht gerade. Dieu cherche Er nimmt alles, was findet. et il prend tout ce qu'il Er trouve. nimmt alles, Il was prend findet. tout ce qu'il va trouver. Du kannst der größte Sündiger Tu peux sein. être un grand pécheur. Les gens parlent mal de toi. Einmal dich Mais si tu te tournes une fois vers und Dieu einmal wieder zurückdrehst, et tu te retournes, Menschen werden Gott sehen in dir. les gens vont voir Dieu en Menschen toi. werden Gott sehen in Les dir. gens vont voir Dieu en toi. Nehemia, Néhémie, ein Mann, un homme hat eine ganze Stadt wieder aufgebaut. a rebâti une Ich weiß nicht, ob ihr ville. mich versteht. Nee, ein Mann. Un homme. Es waren nicht 10 Männer. C'était pas 10 hommes. Es war ein Mann, der in der C'était Präsenz un war. homme qui était dans la présence Die de Präsenz Dieu. des Herrn ist der größte Virus. La présence de Dieu est un grand virus. Corona ist ein Virus, ne? Corona est un virus. Wenn ich Corona habe, Si j'ai Corona, ich stecke Marlene an. je peux contaminer Marlene. Das heißt, wenn ich die Gegenwart des Herrn habe, Donc si j'ai la présence de Dieu, automatiquement je veux aussi la contaminer. Amen. wenn ich Corona habe, Si j'ai Corona, ich muss Marlene nicht fragen, willst du sie bekommen, ob sie will oder nicht. je vais pas demander à Marlene, est-ce que tu veux l'avoir? Elle l'aura. Wenn ich in der Präsenz bin, Si je suis dans la ich présence, stecke Marlene an, ob sie je will oder veux nicht. contaminer Marlene, qu'elle veuille ou pas. Manche Menschen wollten Jesus nicht. Beaucoup de gens ne voulaient pas de Aber sie haben ihn Jésus, empfangen. mais ils l'ont reçu. Paulus wollte Jesus nicht. Paul ne le voulait pas, ne voulait pas Jésus. Er war der größte Gegner. Il était un grand Aber meurtrier. Jesus steckte ihn an. Mais Jésus l'a contaminé. Dieser Virus. Il l'a contaminé avec ce virus. Ja. Corona ist kein Virus. Corona n'est même pas un Der virus. Heilige Geist ist der größte Le Virus. Saint-Esprit est le plus grand virus. C'est lui le vrai virus. C'est pas Corona. Der Heilige Le Geist Saint-Esprit ist der Virus. est le Das ist der virus. neue Virus. C'est le nouveau virus. Corona ist kein Virus. Corona n'est pas un virus. Corona hat Gott zugelassen. Corona, c'est Dieu qui l'a permis. Gerade in der Zeit von Nehemia. Et nous sommes dans le temps de Néhémie. Corona hat Gott zugelassen. Dieu a permis Corona Nehemia hat etwas verstanden. parce que Néhémie a compris une chose. Wisst ihr das Gebet von Vous Nehemia? savez la prière de Nehemia Néhémie. hat gesagt, Néhémie a dit, ja, wir sind in dieser Situation, oui, nous sommes dans cette situation weil wir auf dich nicht gehört haben. parce que nous n'avons pas Aber du sagst écouté. selber, Mais toi-même, tu wenn dis dein Volk sich bekehrt, que si ton peuple se repent, tu vas faire quelque chose. Gebet ist da, wo du Gott erinnerst, was er gesagt La hat. prière est là où tu rappelles Dieu ce qu'il a dit. Quand tu parles à Weil Dieu, Gott ist selber sein Wort. parce que Dieu est lui-même sa parole, il ne peut pas briser sa Wenn du parole. Gott an sein Wort erinnerst, Quand tu le rappelles sa parole, wird handeln. il va agir. Weil es ist sein Parce que Wort. c'est sa Ich weiß nicht, parole. verstehe. Je ne sais pas si vous comprenez. Quand tu pries, Plapper nicht wie ein Papagei. ne parle pas trop comme un perroquet. Papagei spricht nur das, Un was er gehört hat. perroquet dit seulement ce qu'il a entendu. Er kann nicht. Ein Papagei ist ein wie nennt man das? Nachsprecher. Nachsprecher. Aha. Donc, Nachsprecher. il répète seulement ce que tu dis. Aber wenn du betest, Mais quand tu pries, erinnere Gott an sein Wort. Dieu te rappelle Dieu, rappelle Néhémie Dieu a sa rappelé. parole. Néhémie a dit, Gedenke doch an das Wort.
Rappelle-toi de ta parole. Du bist in schweren Situationen. Tu es dans la situation difficile. Vater, gedenke an das Wort. Dieu, rappelle-toi de ta parole. Du hast zu mir gesagt, Tu as steh dit, lève-toi und werde Licht. et sois Aber ich sehe éclairé. nur Dunkelheit. Mais je vois que le Aber ténèbre. auf dein Wort, wenn ich Mais aufstehe, sur ta parole, je veux me lever. automatisch Gott Automatiquement, Dieu va agir. Il voit cette prière. Il dit, reçois. Et au même moment, tu vas te Die lever. Frau, die 12 Jahre Blutung hatte, La femme qui avait 12 ans, la perte de sang, elle s'est levée. 12 Jahre Blutung. 12 ans, perte de Die sang. Bibel sagt, La Bible sie dit hat ihr ganzes Gut ausgegeben zum Ärzten. qu'elle a tout vendu, tout ce qu'elle avait, et tout ce qu'elle avait. Sie war reich. Ça veut dire qu'elle avait des biens. Ganzes Gut. Tous ses biens, Aber sie hatte nichts mehr. mais elle avait plus rien. Sie hatte nichts mehr. Elle a tout perdu. Und dann hat sie etwas verstanden. Et après, elle a compris Alles, was ich getan habe, hat que keine Resultate. tout ce que j'ai fait ne m'a rien ramené. Sie war 12 Jahre alleine. Elle était 12 ans seule. 12 Jahre hat sie Menschen gesucht. Pendant 12 ans, elle a cherché de l'aide. Aber der Tag, wo sie Gott gesucht hat, sie die Mais Antwort bekommen. le jour où 12 Jahre elle a cherché Dieu, elle a reçu la réponse. Viele von euch sind wie die Frau, die 12 Jahre im Blut. Beaucoup de vous sont comme cette femme. Du hast alles gemacht. Tu as tout fait. Du hast Propheten gerufen. Tu as appelé des prophètes. Du hast Pastoren gerufen. Tu as appelé des Deine pasteurs. Energie ist weg. Tu n'as même plus Deine d'énergie. Energie ist weg. Tu n'as plus d'énergie. Manchmal provoziert Gott Dinge, damit du ihn suchst. Deux fois, Dieu provoque des choses pour que tu le cherches. Je vais vous choquer. Ich glaube, Gott hat diese Frau provoziert, damit sie zu ihm kommt. Moi, je crois que Dieu a provoqué cette perte de sang pour qu'elle vienne à Dieu. Manchmal Gott lässt eine Wüste in dir. Deux fois, Dieu permet le désert dans ta vie. Manchmal Gott lässt einen Sturm. Deux fois, il permet la tempête. Manchmal Gott lässt zu, dass dein Bruder oder dein Sohn in der Welt gehen. Dieu permet deux fois aussi que ton fils, ton frère puisse rester dans le monde. Wieso? Pourquoi? Weiß, wenn nichts passiert, du tust auch nichts. Parce qu'il sait que s'il n'y a rien qui se passe, tu vas rien faire. Und jetzt bist du gezwungen, Et Gott maintenant, zu tu es suchen. obligé de Weil chercher du siehst Dieu. deinen Sohn, Parce que tu vois ton du siehst fils, deinen Bruder, tu vois ton die frère, sind in der Welt. sont dans le monde. In dir Et en toi, ist eine Wut, il y a une colère dass du Gott suchst. que tu dois chercher In Dieu. dieser Zeit, wir müssen Gott wütend suchen, aber nicht wütend, nicht falsch verstehen, ne? Dans ce temps, nous devons chercher Dieu avec colère. Der Gott wütend sucht, ist jemand, der erst wieder rauskommt, bis ihm gehört. Celui qui cherche Dieu en colère, donc il persévère jusqu'à ce qu'il puisse recevoir sa réponse. Was brauchst du noch, damit du aufstehst? Qu'est-ce que tu dois encore avoir pour que tu puisses te Was lever? denkt ihr, mit welchem Wort ich komme? Qu'est-ce que vous croyez avec quel mot je viens? Ja, wir wollen Evangelium, ihr bekommt Evangelium. Oui, nous voulons l'évangile, alors vous recevez Pures l'évangile. Evangelium. L'évangile pur. Gott redet nicht nur durch Big Preaching. Dieu ne parle pas seulement avec des grands prédicateurs, Gott redet durch wen will. mais il parle à n'importe Und qui. wenn du heute dieses Wort verstanden Et si tu as compris la parole dass d'aujourd'hui, in dir eine que Generation en ist. toi il y a une génération, Ihr versteht mich nicht. vous ne me comprenez Du pas. siehst, dein Freundeskreis Tu ist vois, kaputt. ton entourage est Aber détruit. Gott sagt, du bist die Antwort für deinen Freundeskreis. Mais Dieu te dit que tu es la réponse pour la solution pour tes amis. Tu vois que rien ne marche. Gott sagt heute, du bist die Antwort für Mais das, was Dieu schief dit läuft. que tu es la réponse pour ce qui ne va pas. Gott ruft. Dieu Ich habe appelle. Gott noch nie so laut gehört. J'ai wie in jamais dieser entendu Zeit. Dieu si fort comme maintenant. Ich habe Gott noch nie so aggressiv reden gehört wie Je in l'ai der jamais Zeit. agressivement parler Er agressivement sagt, wenn comme meine maintenant. Kinder nicht hören, Il dit si mes enfants ich ne werde t'écoutent pas, Plagen, von Plagen, je vais von envoyer Plagen des plagues bis es jemand gibt, der aufsteht. jusqu'à ce que quelqu'un puisse se lever. Corona hat Gott zugelassen. Corona, Dieu l'a permis. Und er wird weitere Dinge zulassen. Et il va encore permettre beaucoup de choses si nous ne levons pas. Merkel kann sagen, was sie möchte. Merkel pourra dire ce Wenn qu'elle es jemand voudra. gibt, der aufsteht. Mais s'il y a quelqu'un qui Weil se das lève, letzte Wort hat nicht ein Politiker, es tut mir parce leid. que le Das dernier letzte mot, ce n'est Wort. pas un politicien, mais c'est Dieu. Wo immer Gott spricht, Alors là où Dieu er wird parle, den Mund von einem Menschen il zumachen. va fermer la bouche des hommes. Halleluja. Wo immer Gott spricht, Là où Dieu er parle, wird den Mund des Menschen zumachen. il va fermer la bouche de Ich l'homme. sage euch die Wahrheit. Je vous dis la Mit vérité, aller Demut. avec humilité. Ha, ja, es tut mir leid. In aller Demut. Je m'excuse, mais avec toute humilité, In Deutschland ici en Allemagne, hat noch nie jemand Gott wahrhaftig gesucht. personne n'a cherché Dieu vraiment, Es tut mir leid. Es véritablement. tut mir wirklich leid, dass ich Je sage. m'excuse de le dire, Wisst ihr, was es heißt, Gott zu suchen? mais vous savez, chercher Es Dieu, ist kein Spaß. ce n'est pas de la blague. Das ist so, als würdest du das ausziehen.
C'est comme si tu enlevais ta veste. Sag Gott, ich ziehe es erst wieder an, bis du Et sprichst. tu dis que Dieu, je vais seulement le remettre Das si ist tu jemand, parles. wenn rauskommt, bringt Ça, c'est eine Antwort für eine Quelqu'un Generation. qui ressort et qui amène Ich habe gesagt, ich la bin müde solution. von tote Evangelium. Ich bin müde Je suis von tote fatigué Evangelium. des évangiles Du morts. hörst Rema, Offenbarung ohne Leben. Tu entends des rémas, mais il n'y a pas de vie. Guck mal, mein Gott. Je suis Gibt es fatigué. Menschen? Gibt es Menschen? Est-ce qu'il y a des gens? Kannst du in Kauf nehmen, dass Menschen dich hassen? Est-ce que tu peux accepter que les gens te haïssent? Ich sage dir, dieses Jahr viele werden mich hassen. Ich bin ehrlich. Vous savez, beaucoup vont m'haïr, mais Dieses Jahr viele werden mich hassen. beaucoup vont m'haïr, Viele werden über mich reden. beaucoup vont parler de Aber moi, mein Ohr ist zu. mais mes oreilles sont Ich werde nicht zuhören. mes oreilles sont bouchées. Weil dieses Jahr, Parce que cette Gott année, hat gesagt, parce que Dieu a dit, wenn du weiter hörst, was si du tu gehört hast, continues à ich verstehe. écouter ce que tu écoutes, tu continues à écouter, tu vas mourir. Ja, ich sage euch die Wahrheit. Cette année, je vous dis avec humilité, Schließ dein Ohr, fermez vos oreilles, schließ dein Auge ferme tes yeux und öffne deine Augen für Gott. et ouvre tes yeux vers Dieu. Als Jesus auf dem Weg, ich bin gleich fertig, als Jesus auf dem Weg zu Jairus war, Quand Jésus était en chemin vers Jairus, hat die ganzen Leute rausgeschmissen, die im Haus von Jairus waren. il avait chassé tous les gens qui étaient dans la maison de Jairus. Weil wusste, Parce qu'il savait, diese Menschen ces gens haben nicht ich. n'ont pas ce que moi j'ai. Diese Menschen Ces gens müssen auch dann raus, damit ich reinkomme. puissent sortir plus que moi j'entre. Manche Menschen in dein Leben, du musst rauskicken. Deux fois, il y a des gens de ta vie que tu dois les sortir de ta vie avant que Dieu Wenn puisse Gott in dein entrer. Haus reinkommt, Si Dieu entre dans ta vie, fängt erstmal aufzuräumen. il commence d'abord à trier, à arranger. Bevor Gott dir eine Möbel kauft, räumt erstmal Avant auf. qu'il puisse te donner des nouveaux meubles, il doit d'abord enlever tout ce qui est là. Jesus hat alle rausgeschmissen. Jésus a tout chassé, tout le monde. 2021. 2021. Wenn du manche Menschen in dein Leben nicht rauskickst, Si tu n'en sors pas quelques gens de ta vie, du musst manche Menschen rauskicken, tu mit denen dois du les gelebt hast. sortir de ta Oh vie. ja, I'm telling you the truth. Du musst Je manche vous dis Menschen la vérité, rauskicken vous in dein devez Leben. sortir des gens dans votre vie. Jesus hat die rausgekickt. Jésus les a sortis tous. Weil er hat gesagt, ich komme jetzt. Parce qu'il dit, c'est moi Und maintenant wenn qui Gott entre. kommt, Et quand Dieu vient, jeder macht automatisch Platz. et tout le monde fait la place. Bist du bereit, heute die Türen zu Est-ce öffnen que für den tu Herrn? es prêt à ouvrir la porte Wenn du die pour le Tür Seigneur? öffnest, Si tu ouvres la Die porte, ersten Monate sind sehr, sehr schmerzhaft. les premiers mois seront Weil difficiles, du douloureux, musst Dinge loslassen. parce que tu devras laisser beaucoup de Alles, choses, was man abandonner loslässt, beaucoup was de man choses. geliebt hat, tut weh. Tout ce qu'on abandonne, qu'on a aimé, fait mal. Aber eine Frau, die schwanger ist, hat auch Schmerzen 9 La Monate femme lang. qui a aussi, qui est enceinte a aussi des douleurs pendant 9 Und mois. die größten Schmerzen kommen, wenn das Baby rauskommt. Et les plus grandes douleurs viennent quand elle pousse l'enfant. Dein größter Segen kommt, wenn du Schmerz, Ta bénédiction wenn du Schmerzen hast. viendra, Wenn du leidest. ta grande bénédiction viendra quand tu vas souffrir. Wenn du leidest, Quand tu vas souffrir, dein Segen ist vor der Tür. ta bénédiction sera devant la Sag euch porte. mal, wenn du leidest, Quand tu vas dein souffrir, Segen ist vor der Tür. quand tu souffres, ça veut dire que ta bénédiction est devant la porte. Jésus a souffert Weil sein Schmerz war vor der Tür. parce que sa bénédiction était Der devant la Heilige porte. Geist Le wird Saint-Esprit, dich in die Wüste führen. il va te ramener dans le désert, Aber du kommst mit der Kraft des Herrn raus. mais tu vas ressortir avec la force du Ich weiß nicht, Seigneur. ob Menschen mich verstehen. Je ne sais pas si vous me Es comprenez. ist kein Evangelium, wo du jubeln musst. Ce n'est pas l'évangile là où tu dois crier. Ich komme nicht für Applaus. Ne? Je ne suis pas là pour des acclamations. Ich komme nicht, damit du mir Geld gibst. Je ne suis pas là pour de l'argent. Aber ich komme, Mais je viens damit sich etwas verändert in pour deinem Leben. changer quelque chose dans ta vie. Gott möchte dich benutzen. Dieu voudrait t'utiliser, Genau dich mit deiner dreckigen toi, Vergangenheit. avec tes pensées, avec ton passé. Wer in der Bibel hat eine saubere Vergangenheit? Qui dans la Bible a un passé propre? Abraham war jemand, der Götzen gedient hat. Abraham était quelqu'un qui priait des demi-dieux. Paulus war ein Mörder. Paul était un meurtrier. Wer warst du gestern? Toi, qui étais-tu hier? Wer wirst du morgen? Et qui voudrais-tu être Bist du demain? bereit, jemand Es-tu anders zu prêt werden? de devenir quelqu'un de nouveau? Bist du bereit aufzuhören Es-tu und prêt von d'abandonner? zu kommen? Abandonner de venir juste dimanche à l'église? Ich sage euch die Wahrheit. Je vous dis une vérité. Gott die Hoffnung. Juste espoir. Wenn wir aufstehen, Si nous nous levons, wir müssen nicht 2 Gottesdienste machen, wir müssen 3 Gottesdienste. nous n'allons pas faire 2 cultes, mais 3 cultes. Bist du bereit aufzustehen? Es-tu prêt de te lever? Menschen warten auf dich. Les gens t'attendent. Deine Familie wartet. Ta famille Dein t'attend. Bruder, deine Schwester, dein Sohn Ton wartet. frère, ta soeur, ton fils Gott t'attendent. sagt, sie haben gewartet, Et Dieu dit qu'ils ont attendu. weil ich auf dich gewartet habe. Parce que moi, je t'attendais. Gott ist bereit, etwas zu tun. Dieu est prêt de faire quelque Ich chose. möchte, dass wir aufstehen. Et je voudrais que nous nous levons. Ich möchte, dass du aufstehst. Je voudrais que tu te lèves.